Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoijja viewers ókkol? Acá gorír onora ze ziyót asó bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Añára de asé aijjar video mazé saiyum de the simple past tense ore. Mane, tóile añára foila cúrur mazé past tense or definition gán ore saiyum. Okay? So, héen óile añára cúru gorí age definition gán sai. Hóde, yián ttún keén hoó só onora, the past tense is used to describe actions, events, or situations that happened in the past. It expresses something that is already completed and no longer happening. Keén hoódde? The past tense is used. Hóde past tense hóde híbare bóle estemal goré dé to describe actions. Hóde ham ókkolóre deháibolla. Events, góthona ókkolóre deháibolla. Or situations, otóba halot ókkolóre deháibolla. That happened in the past. Ziyán de asé age óil. Ehón no. Ziyán guzori giyé de zomanat óil. Hotá buijjó né? Age óil de eriya. Acá gorí eddúr buzá giyé. Yá bade hoódde, it expresses, hóde yiáne zahér goré something. Hóde ze honó kessúre zahér goré, that is already completed, ziyán de asé age lóti óiye. Endilla ze honó kessúre ki goré bóle? Zahér goré. And no longer happening, ar de asé deri foijjonto no óibo, beci lamba foijjonto no óibo. Hotá buijjó né? Tóile ibáre hoóde past tense otóba the simple present tense hoilé faribá. Héen óile añára structure gán saiyum, simple past tense or añára structure gán sai. Structure or bútore diyán, number one or the to tákibo, no? Okay, héen óile sai. Number one or structure or mazé tákibo de subject plus verb to, just eddúr. Hotá buijjó né? For example, mesal or tóre hoódde, number one, she walked. Hóde híba añttíl, en hoódde, híba háñçi giíl. Number two, they ate, tará háil. Ki háil no hoó, híba háñçi hoçé giyé no hoó, tará ki háiye no hoó, just tará háil en hoiyé de. Number three, he finished. Íte finish goijjíl. Ki finish goijjé no hoó. Number four, we watched, añára sailam. Ki saiyí no hoói, no? Number five or mazé hoódde, Piu visited. Piu mane program organizer hoódde né, Piu visited. Piu hóde híba visit goijjíl. Ki visit goijjé, hoçé visit goijjé, yián no hoó. Number six, the dog barked. Hóde kuñur gúaye gák guail. Age gák guail de beggún agor hotá hoiyé de. Mane present or hotá no, beggún age. Áñçi giíl, age giíl de. Háil, age háil de. Ki háil no hoó, hoçé giíl no hoó. Íte furail, ki furail de, yián no hoó. Sail, ki sail de yián no hoó, kintu beggún agor hotá, mane beggún age goijjíl de. Acá gorír structure one or example buzí faijjó bóliyore. Añára ehón dui lombor structure ore sai. Tó sai, dui lombor structure ma tákibo de subject plus verb to plus object or complement. Tóile yar mazé verb to r fore tuñí object dile de ógoi, complement hoilé hoó. Yiánore tuñí object hoilé faribá, complement hoilé faribá. Okay, héen óile añára kessú past tense or example sai. Sai tóile number one. Number one or mazé hoódde, she walked to school. Añára number one or mazé hoilde, number one or structure or mazé hoilde, she walked, híba áñçi giíl en hoilde. Híba háñçi giíl, yar age giíl de hoçé giíl hotá yián no hoó. Ehón hoódde, she walked to school. Hóde híba áñçi ore school or mazé giíl en hoiyé de. Age giíl de. Number two, they ate lunch together. Hóde they ate, tará háil, lunch, duñijjar hánare háil, together, fúañrati. Tóile tará duñijjar hánare fúañrati háil en hoódde age háil de. Number three, he finished his homework. Hóde híte furaiyé, ítar homework ore furaiyé, age furail de. Number four, we watched, añára saiyí, añára sailam, a movie last night. Goto ratiya uggwá de asé añára movie sailam, añára uggwá goto ratiya film sailam en hoódde. Mane, acá gorí buzá giyé. Number five, Piu visited my LC. Piu hoódde program organizer visited. Piu ye hoódde visit goijjíl de my LC. Añár LC loi visit goijjíl, age goijjíl de, en hoódde. Number six, the dog barked loudly. Hóde kuñur gúaye de asé bodda bodda gorí gák guail, age gák guail de. Number seven, they played football in the playground. Hítara hóde kélar maçor mazé de asé, hítara ki goijjé? Bol kélaiye en hoddé. They played, hítara kélail, ki kélail de tóile football. Football kélail de. Age kélail de. Hoçé kélail de? In the playground. Playground or mazé hítara age kélail de bano. Number 8, she cooked dinner for her family. Hóde she cooked, íbaye randíl, dinner, raitor hánare randíl de, for her family, íbar family lla bóliyore, en hoódde. Tóile acá gorí structure gán buzí faijjó bóliyore, fuañre fuañre hoeggúa example ó buzí faijjó bóliyore. Onor zimma tákibo de híyan óilde video wá ar uggúa báiyor hañsé share gorí fathai don. Mane, assalamu alaikum.